Heil og sæl, kæri hlustendur og verið velkomin í þennan heilsumóla í hlaðvarpinu með lífið í lúkunum. Í dag langar mig að kynna ungbarnasund Erlu og fyrir ykkur sem ekki vissuð þá er ég sem sagt stofnandi og eigandi ungbarnasund Erlu og hef kennt ungbarnasund í Suðurbæjarlaug í Hafnarfirði í 19 ár, var að byrja 20. starfsárum mitt. Ég er félagi í Busla sem er félag ungbarnasundkennara á Íslandi og ég var ritari félagsins frá árinu 2005 til 2019 og tók svo við sem formaður félagsins það ár 2019 og gegni því hlutverki ennþá. Ég er með heimasíðu ungbarnasunderlu.is þar sem þú getur séð nánar upplýsingar og séð ótrúlega fallegar myndir og myndbönd úr tímanum. En hjá mér eru námskeið fyrir börn frá 3 mánaða aldri og alveg til svona 2,5 árs. Og það er hægt að koma aftur og aftur og aftur, bara eins lengi og maður vill og nennir. Hvert námskeið er 6 vikur að undanskildu sumarnámskeiði sem er 3 vikur. Með skipulagðri dagskrá í sundlauginni þar sem góðaskapið, brosið og stöðugt hrós eru lykilatriði. En ungbarnasund það byggir á mjög nánu sambandi foreldra og barns. Og er þetta því ekki síður námskeið fyrir foreldrana en börnin og þetta eru bara töfrandi samverustundir. Ég kenni á þriðjudögum og kennt 40 mínútur í senn. Það má alltaf koma fyrr og það má fara seinna. Laugin er heit og góð, hún er heituð sérstaklega fyrir ungbarnasundi. Við reynum að hafa hana milli 34 og 36 gráður og lofthitinn er svona yfirleitt á bilinu 25 til 30 en þetta er svolítið bara eins og að vera í útlöndum. Ég er með skiptiborð við innilaugina, þannig að þið þurfið ekki að fara með börnin inn í almenningsklefana frekar en þið viljið. Börnin þau geta verið í hvernig sundfatnaði sem þið kjósið að nota, en aðalatrið er bara að sundfötin séu þétt að lærum og mitti barsins, þannig að ekkert fari í laugina ef það skildi verða óhapp. Ef ykkur finnst sundfötin ekki vera nægilega þétt, þá getið þið haft þau í svona einnota sundbleyju undir sundfötunum. Og þessar sundblýr eru nefnilega alls ekki einnota. Ef við viljum vera umhverfisvæn, þá bara að gera vinda sundfötin, eða vinda sundbleyjuna, skella henni bara á ofnin eða hanglaofnin þegar þið komið heim og það er alveg hægt að nota hana 2 eða 3. Og önnur og mjög ódýr og umhverfisvæn lausn er að klippa gamla sokkabuxur af barninu í svona eins og hjólabuxur og hafa barni í þeim innan undir sundfötunum þangað til sundfötin fara að passa alveg þétt að lærum og mitti. En sumir hafa börnin bara í sundbleyju og það er líka í fína lagi, það þarf ekki endilega verið í sundfötum, bara það sem hentar ykkur best. Varðandi áhorfendur, þá eru allir velkomnir að koma að horfa á í Suðurbæjarlaug þar sem ég kenni. Og það er hægt að horfa af sundlaug á bakkanum, þar eru bekkir, hvort sem eru eldri systkini, ömmur og afar, frænkur og frændur eða aðrir, en ekki samt ætlast til þess að systkini sem eru yngri en 8 ára séu með ofan í lauginni á meðan á tímanum stendur og taki þátt. Hins vegar er frábært tækifæri að nýta tíman og fá einhvern til að fara með eldri börnum í útilaugin á meðan, auk þess sem það er pínulítið svona svæði til hliðar í innilauginu sem þau mega leika sér. Bara þau eru ekki að trufla tíman. Og í aukatíma, í lok námskeiðs, svona myndatökutíma, þá mega öll systkini mæta með í sund og þetta hafa þessum fjölskyldu stund. Þetta er yfirleitt helgi og þetta er alveg fyrir utan námskeiðið og það er greitt bara sérstaklega til ljósmyndaranna fyrir myndatöku. Svo er það annað að það er ágætt að reyna að passa upp á að barnið sé vel sofið og mett þegar það kemur í ungbarnasundið. En ég veit að það gengur ekkert alltaf, ég á sjálf 3 börn, veit hvernig þetta er, en við gerum okkar besta því að þreytt og svangt barn, það unir sér ekki eins vel í vatninu. Ég hvet ykkur til þess að gefa ykkur góðan tíma fyrir sundtímana því að stress við að komast til og frá sundstanum hefur mikil áhrif á barnið og þetta er tíminn þeirra með ykkur, foreldrum sínum og til þess að nýta hann sem best þá er nauðsynlegt að áætla svolítið góðan tíma þannig að þið njótið þess nú öll rosa vel, svo ekki að hlaupin á síðustu stundu. En að því sögðu segi ég samt alltaf betri seint en ekki. Ég vil frekar að fólk komi seint en að það missa af öllum tíman. En við erum að sækjast þetta vellíðan, einbeitingu og rólegheitum hjá barninu og því er þessi undirbúningur fyrir hvern tíma svolítið notalegur að vera ekkert að stressa okkur of mikið.
En hvað gott að gera áður en þið mætið í ungbarnasund, áður en þið komið í fyrsta skiptið? Og það ágætt að nýta tíman áður en þið komið á námskeið til þess að undirbúa barnið aðeins með því að venja það aðeins við vatn þegar það í baði, hvort sem í sturtu eða bala eða baðkari. Og þið getið undirbúið aðeins fyrir köfunina og köfunaviðbragðið með því að telja hátt og skýrt upp á 3, 1, 2, 3. Þá blásið létt framan í andlitið, eða bara svona beint framan á nebban, svona svolítið eins og þau verið að slökkva kerti. Það má líka bara skvetta nokkrum vatnsdrópum framan í þið. Og við það dregur barnið inn andan og þá látið þið leka vatn framan í andlitið. Það þetta að kresta úr þvottapoka eða svampi eða bara setja ökkupans og vatn í lóan og láta leka frá enni og niður. Og það líkir eftir svona eins og köfun. Og svo bara yndislegt að fara líka bara með barninu í bað ef þið hafið tækifæri til þess. Það sem líka gott að gera fyrir námskeið að vera dugleg að hafa börnin í magalegu eða kviðlegu, eins og ég kalla það, og láta þau vera á maganum af og til yfir daginn þegar þau leika sér. Og það oft talað í fræðunum að hafa þetta 10 mínútur á dag fyrir hvern mánuð, hvern aldursmánuð. Þannig að 3 mánaða barn ætti að vera þá svona samtals 30 mínútur á dag á kvið til þess að styrkja hrygginn, bakið og hálsinn. 4 mánaða barn í 40 mínútur, 5 mánaða barn í 50 mínútur og svo kolla. Og þetta þarf að sjálfsögðu ekki að vera samfellt, bara samtals í þessar mínútur á hverjum degi. Þannig kannski 5 mínútur hér og 5 mínútur þar. Þegar börnunum finnst þetta misskemmtilegt. Varðandi fyrsta tíman, þegar þið komið í fyrsta tíman til mín í Ungbarnasund Erlu, þá ég með skiptiborð við innilögina sem gott að nýta til þess að klæða börnin í og úr. En í fyrsta tímanum hitti ég fólkið alltaf fram í anddyri og við förum saman inn að lauginni og sýna ykkur aðstöðuna þannig að þið þurfa ekkert að stressa ykkur. Þegar þið mætið svo inn að skiptiborðanum eða inn að innilauginni, þá gott að velja sér eitt skiptiborð og grípa jafnvel körfu með sem í stafla og þessa körfu getið þið nýtt þess að geyma öll föt barnsins og dótið ykkar í. Þannig að skiptiborðin séu auðað ofan, þannig að þeir sem í hópnum á eftir getið nýtt sama borð. Þó að dótið ykkar sé í körfunni, þá getur þau gripið sér aðra körfu fyrir sitt dót. Ef að 2 foreldrar eða forráðamenn koma með barninu, þá ágætt að annað foreldrið fari bara beint inn í klefa að græja sig, en hitt foreldri komi inn að laug og klæði barnið. Ef báðir foreldrar ætla ofan í, þá getið þau bara skipt svo á. Ef foreldri kemur 1 í sund, þá annarkvort getið þið fengið bara einhvern til að koma að horfa á sundtímans, einhverju sem að því yfirleitt nú bara biðlisti hverju vilja koma með að horfa, fá þau til þess að klæða barnið. En ef þið metið bara einn og hafa engan með ykkur, þá þægilegast að taka þau barnið bara með ykkur inn í klefan, í burðarstólnum, sturta ykkur og klæða ykkur í sundföt og taka svo barnið með að innilaug og nýta skiptiborðin þar til þess að klæða barnið. Ég mæli með þessu. Eftir tíman svo sturta við innilegina sem gott að nýta til þess að skóla af barninu. Það ekki nauðsynlegt en það klór í vatninu þannig að það ágætt að skóla af þeim en það var samt Ungbarnasund þarna í 15-16 ára áður en ég tók við og þá var ekki sturta við innilegina þannig að ég veit að þeim börnum var nú ekkert meint af. Þannig ef þau ekkert með viðkvæma húð þá allt í lagi bara að taka þau beint upp og þurrka þau. En sturtan þarna alveg við laugina, þannig að það nú lítið mál á notana. Til þess að barninu líði nú vel í lauginni, þá má sjálfsögðu gefa barninu að drekka, hvort sem það brjóst eða peli. Það hægt að gefa þeim bara jafnvel ofan í lauginni, það má fara upp á bakka, vefja barnið inn í handklæði og gefa þeim. Þar bara svolítið svona eins og ykkur líði vel með. Myndatökur leyfðar, við þurfum bara að passa að taka ekki myndir, eða sem sagt deila ekki myndum af öðrum en okkur og okkar fjölskyldu án þeirra leyfis. Og ég leyfi nú yfirleitt alltaf fólk að deila myndum af mér. Það bara fínasta auglýsing fyrir Ungbarnasund Erlu. Þannig að endilega verið velkomin að deila myndum. Ungbarnasund Erlu sem sagt á Instagram, þannig að þið getið fundið það þar. Og svo hvet ég alltaf fólk til þess að taka allt með sér af skiptiborðunum áður en það fer. Það ruslafata við innganginn og þannig að við komum nú bara að hreinu og fínu þegar við mætum á svæðið. Til þess að skrá sig þá best að fara bara á ungbarnasunderlu.is. Þar sjáu þið námskeið sem eru framundan
og það hægt að smetla á skráningu og þá opnast Eibler skráningasíða eða skráningaforrit og eftir skráningu þá munu síðan öll samskipti kennara og foreldra fara fram í gegnum þetta smáforrit Eibler í skilaboðum þar og það hægt að merkja við sig fyrir hvern einasta tíma. Þannig ég held að ég sé nú búin að segja það helsta Ungbarnasundið og þetta á heimasíðu Ungbarnasund Erlu líka. Svo líka kannski eitt í lokin að það ótrúlega skemmtileg gjöf að gefa svona samverustund og Ungbarnasund Erlu býður einmitt upp á gjafabréf. Bæði rafræn inn á Eibler en líka ef þið viljið fá svona falleg bréf í umslagi eða gjafabréf í umslagi þá hægt að hafa samband beint við mig og ég get komið því til ykkar að þið sótta bara í Suðurbælaug til mín hvenær sem Þannig ég bara ætla ekki að hafa þetta lengra í dag og þannig að ef að þú átt barn eða þekki lítið barn á aldrinum 0 til 3 ára þá hægt að bóka pláss á námskeið og börnin geta byrjað bara þegar þau eru alveg að verða 3 mánaða eða 12 vikna og alveg þangað til þau eru 2,5. Ég hef alveg verið með upp í 3 ára en eftir 3 ára eftir 2,5 held ég sé bara skemmtilegra að fara á svona sundnámskeið, læra að þau eru komið með það mikla getu og þroska, þá getur þau fara að læra bara meira en ég get boðið upp á. En þetta eru svo dásamlegar stundir að mér finnst ég bara ótrúlega heppin að fá að starfa við þetta og vonandi get ég bara verið í þessu 20 ári viðbót. En ég bara hlakka til að sjá þig, barnið þitt eða barnabarnið eða hvað sem í Ungbarnasundi í Suðurbælaug hjá Ungbarnasundi Erlu einn daginn.